Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, selalu kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada pagi hari ini kita masih diberi Allah kesempatan hidup dalam melakukan kebaikan. Mudah-mudahan hidup kita, waktu kita, umur kita selalu bernilai kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita halaman 27, yaitu baris kelima, keenam, maksudnya dari atas ke bawah. Sedikit kita jelaskan lagi tentang usolli sunnatas safari rak'ataini lillahi ta'ala. Itu tulisannya usolli sunnatas safara, yang benar usolli sunnatas safari rak'ataini lillahi ta'ala. Kalau dalam ilmu gramatika Arab itu jadi mudhof ilaih. Nah, itu mudhof ilaih. Jangan usolli sunnatas safara, usolli sunnatas safari. Nah, itu baiki barisnya. Sahaja aku sembahyang dua rakaat sunat safar karena Allah Ta'ala. Kita kalau handak bepergian sekitar 90 kiloan lah. Yang musafir, yang 90 kilo, yang boleh mengkasar, yang boleh menjamak. Itu ukuran perjalanan pian tuh 90 kilo. Disunatkan pian untuk sembahyang safar dulu. Berarti sedang jauhnya. Kalau ke sini misalnya ke Kandangan, 100 kiloan Kandangan itu. Kalau kita bingung, buka anunya tuh nah, jaraknya tuh buka. Berapa dari Banjarbaru ke Kandangan, atau buka dari Martapura ke Kandangan 100 kilo. Berarti sudah bisa pian mengkasar menjamak di luar batas tempat tinggal pian. Pian handak ke Jakarta, sudah bisa mengkasar menjamak di bandara, tapi pian urang Banjarbaru, kada kawa. Nah, kada kawa. Kecuali urang Martapura, kawa. Kecuali pian ka Gambut dahulu. Gambut. Tukar nasi gambut. Nah, di situ pian boleh mengkasar menjamak. Itu perjalanan. Ada lagi per kabupaten, ada lagi per kecamatan, ada jua. Pokoknya pian di Banjarbaru kaya itu aja sudah. Bandara masuk wilayah Banjarbaru, jangan mengkasar menjamak. Walaupun pian ke Jakarta. Kecuali pian sudah di Jakarta, baru boleh mengkasar menjamak. Kalau ulun handak ke Jakarta, di bandara sudah bisa mengkasar menjamak karena ulun sudah di wilayah luar Martapura, wilayah Kabupaten Banjar. Nah, mengkasar menjamak. Kalau pian ke Kandangan, di Martapura sudah bisa mengkasar menjamak. Kalau ulun Binuang lah. Binuang, Sungkai, masih wilayah Kabupaten Banjar lah. Nah, berarti Binuang. Ada, Bapak Ibu, rahasia-rahasia di dalam kita handak bepergian. Basadakoh disampatakan. Sadaqah. Itu rahasia perjalanan kita itu, insya Allah, di dalam perlindungan Allah. Beisi anak pian, besadakah lawan anak. Nah, abah handak berangkat. Nah, pas tu julungi anak duit. Urang bahari kaitu. Ai lawan anak tu ibadat jua mambari duit. Abah handak berangkat. Nah, beri anak duit. Bini pang, beri jua bini duit. Nah, pas banar ja ibu-ibu nih. Itu rahasia, rahasia kemudahan. Rahasia kemudahan dalam perjalanan. Karena di perjalanan tuh macam-macam, Pak Ibu, yang dihadapi. Kadang-kadang kalau kita naik pesawat, aduh, cuaca buruk ya. Ah, gugup dah. Bila cuaca buruk nih, ah iya dah. Gugup karena kada kawa dihindari di atas tuh. Kalau sudah cuaca buruk, ada pengumuman macam-macam sudah. Mohon kepada penumpang untuk tetap di tempat, sabuk pengaman dikencangkan. Duduk kembali ke tempat, cuaca buruk. Aduh, uma, goyang. Gugup dah. Nang ada ingat mati ai lagi. Nah, itu rahasianya. Satu lah, itu bersedekah. Memberi bini duit, memberi anak duit, atau ada anak yatim, sedekah. Harus ada, harus ada bersedekah. Yang kedua, ini yang kedua, rahasia-rahasianya. Ulun maambil dari ilmu paguruan. Kadang-kadang ada urang handak bakirim. Pian menemui siapa ke Jakarta, keluarga, bawaakan kalalapun kalau pian diam di Martapura. Nah, itu napa tuh, makanan khas kah? Tapi tahan ja lah ke Jakarta tuh kalalapun kira-kira, kada berubah lah. Tahan. Nah, tahan. Ini khas Banjar. Kalau Banjarbaru ini apa khasnya? Apa Banjarbaru ini? Apa Banjarbaru apa? Kalau Amuntai pai sagu. Ciri khas. Kalau Barabai apam. Kalau Kandangan, nah, kalau Rantau rimpi. Kalau Martapura, kalau Banjarbaru, ya sedikit-sedikit lah, nah, nang di Amuntai ambili sedikit-sedikit, itu aja sudah. Tapai. Tapai gambut. Kada tahu ulun apa Banjarbaru nih. Banjarbaru nih serba ada. Oh, nasi pecel. Ayo. Terserah aja situ. Inggih Bapak Ibu, pian bebawaan. Karena pian handak memberi siapa. Itu rahasia. Perjalanan kita itu dimudahkan oleh Allah, dan jangan kita memaksa-maksa diri, sekedarnya aja, jar kita tuh nyaman dibawa. Itu rahasianya tuh. Dua, sudahlah. Dua. Ini penting, catat ya. Yang ketiga, pian ke Jakarta. Di Jakarta tuh ada makam aulia Habib Abu Bakar Luar Batang, Jakarta. Sempatakan ziarah. Pian berada di Jakarta, sempatakan. Anu guru jalannya. Kalau kada kawa, ada di daerah Jakarta tuh Habib Cikini, Cikini, Cikini itu daerah Cikini itu, Habib itu handak dipindah makamnya, kada kawa. Semua orang yang handak memindah pakai alat berat meninggal dunia. Orang sampai meninggal, kualat nang handak memindah meninggal dunia. Kita nang ini mahina habaib, kalau mati tajulur ilat, kalau mati selalu mati. Ulun kada ikut. Ulun kada ikut-ikutan masalah nasab habaib karena ulun bukan ahlinya. Itu para habaib yang ahlinya. Jangan nang kada habib nang ini mangutak-atik zuriat urang. Kalau marah datu-datunya nang bakaramat, bakaramat nang bahari itu. Nah, itu kita jangan mengaji ilmu buruk sangka. Kita jangan mengaji ilmu buruk sangka. Kita harus mengaji ilmu baik sangka. Jangan mengaji ilmu buruk sangka. Di antara buruk sangka itu paling kecil azab matinya su'ul khatimah. Ulun kada ikut nang tentang Kiai Imaduddin, siapa-siapa atau Gus Fuad Pelir. Ya, ulun kada berguru lawan guru-guru seperti itu. Ulun hanya melihat, mendengar, mendengarkan, menyimak. Ya, ulun kada umpat, kada ikut-ikutan. Jangan ikut-ikutan kita. Kita punya filter, kita punya guru yang mendidik kita-kita supaya kita hidup baik sangka. Ayo Bapak Ibu, sempatakan ziarah. Kenapa? Di wilayah yang pian tuju itu kadang-kadang ada aja makam aulia, makam orang soleh. Nang sidin kada berdosa lagi, nang sidin sudah dipindah Allah ke alam barzah, kadada kisah dosa lagi. Orang-orang seperti itu menikmati hasil waktu hidup di dunia, orang katuju baamal. Nah, tiga ini Pak Ibu minimal. Tanyai siapa sepuh di sini, nah itu, atau tuan guru kah siapakah, itu harus gitu. Tiga ini, kalau kada kawa ketiganya, salah satunya. Kalau pian handak berangkat, apabila pian datang, nah ada sembahyang sunat qudum pulang ngarannya, itu kedatangan. Ada kalau yang kedua, usolli sunnatal qudumi rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, tadi pian berangkat kalau berangkat. Itu pian musafir namanya. Karena pian pulang, sunat lagi Pak Ibu. Sambahyang sunat. Nah, handak pulang, telepon pulang, bini kah, anak kah, keluargaan, handak pesan apa? Nah, itu ada aja orang tuh oleh-oleh, ya kah? Oleh-oleh. Napa tuh? Kalau oleh-oleh Jogja tuh napa tuh? Nah, ya, ya. Kalau oleh-oleh Solo apa? Tapi tahu nah ulun. Ada tuh. Nya di suatu daerah tuh ada ciri khas. Terserah aja pian. Apa tuh? Kalau apa tuh yang batik tuh di mana tuh? Oh, orang membatik tuh di mana? Lamongan kah? Aduh, salah, Pekalongan. Nah, Pekalongan. Tukarakan bini kah daster 103 sakali badangkak rabit. Nah, itu tuh Pekalongan, ulun malihat orang membatik, wah, mantap jua Pak orang penghasil, penghasil. Kalau ke Lombok bahari ulun melihat, uma lapahnya orang lah, maanu sarung tuh Pak Ibu. Menenun pian. Berapa nih jar ulun, berapa hari, sebulan hanya tuntung. Uma lapah baduduk ini maulah. Nah, kurang, tapi mahal itu Pak Ibu, sebulan. Nah, tahannya baduduk. Lapah uyuh urang Pak Ibu. Ciri khas. Kita-kita ini manukar aja ngintu kada handak maulah. Ini ada ciri khas no anu yang putarnya pulang. Uyuh. Di daerah Lombok bahari itu ada pulang ulun masuk ke rumah orang, lantainya nih tahi sapi. Mak julun ini tahi sapi. Ini kada mahina lah, dasar ada tuh. Tahi sapi tuh nang kaya jadi semen kaya apa yuk? Itu daerah mana tuh? Ada kan pernah? Rumah orang nih kayak tahi sapi, tahi sapi lantainya. Tapi jadi semen kayak apa itu tuh? Ya. Ada tahu juga. Pernah kah? Oh, nah dia hadir. Pernah kah masuk ke daerah itu? Tuh ada tapih. Itu dari tahi sapi. Bukan tahi sapi itu hanya pupuk jadi semen. Ah, ulun kada mau makan di sini. Tapi orang sudah biasa, ada apa-apa. Suku apa namanya itu ke dalam? Sasak kah? Ya, suku Sasak, bujur. Kalau pin ke pedalaman Kalimantan, aneh lagi, ini betutup jalan daun. Bujuran, nang di sini betutup daun. Kalau pedalaman Kalimantan, kayak Kalteng pedalaman bujur. Nah, ini betutup aja. Kalau biniannya ini betutup, ini betutup. Lah, talinganya panjang-panjang. Tapi jangan tapi melihati orang lah, jangan diputu-putu orang. Hamuk bubuhannya. Itu tuh Pak Ibu. Nah, lalu pian handak pulang. Nah, ada nang dibawa oleh-oleh. Itu rahasia-rahasia di perjalanan. Ulun handak bulik ke Hulu Sungai. Minta izin lawan Guru Sukri waktu itu. Ikam handak bulik, Lin? Inggih, aku bakirim lawan mamaku. Nah, bakirim. Langsung serahkan kawan ke mamaku lah, jangan menyerahkan ke lain. Inggih, bakirim sidin. Kirim. Pertama kembang-kembang sekresek, nang kedua amplop isinya duit. Ini kembang lawan dangsanakku. Inya gawiannya memakai penganten. Tuh kembang di Martapura ni murah, Hulu Sungai dinai larang, mahal. Perjalanan amplop untuk mama sidin. Tapi jangan diserahkan lawan dangsanakanku, serahkan langsung lawan mamaku. Di perjalanan tuh Pak Ibu, mobil tuh uma laju. Sedikit lagi pian betabrakan gara-gara menghindari kucing ja. Alhamdulillah. Ya supir, alhamdulillah. Handak betabrakan sudah. Nah, mungkin ini amanah guru nih, nah, ada nah. Lalu ulun serahkan dahulu, inya kan dekat aja. Datang lo ulun ke rumah, kemudian mengambil kendaraan, mengantar ke rumah dangsanaknya Guru Sukri. Nih guru anu kirim. Oh, Din, wayah apa datang? Hanyar aja ulun datang, Cil ai. Ya, nah. Kemudian menemui apa, kuitan Guru Sukri. Tuha 98 umur sidin tuh. Bakakamban, beserudung, pakai kerudung itu, kerudung nang baandakan urang tuha bahari itu. Behuban sudah, tapi hebatnya kuitannya Guru Sukri ini kada bakacamata, mencucuk jarum masih kawa. Ayo, urang tuha nih yuk. Mencucuk benang ke jarum tuh kawa. Ulun jujur aja lah, wahini kada kawa lagi mencucuk. Nah, melihati dahulu nah. Luput. Tahu pian-pian nih. Oh, sama aja kah? Ngaran sidin Hajah Mas Cinta. Urang bahari ngaran mantap. Hajah Mas Cinta. Mamanya Guru Sukri. Kalau mamanya Guru Ridwan, Hajah Mutiara. Ngaran melahirkan orang-orang alim semua nih. Tuha-tuha, paamal panjang umur. Urangnya tuha, paamal panjang umur, anaknya ulama, ulama besar. Kaya apa pian? Ulun tak bila dekat lawan kuitan tuan guru besar, ulun tanyai. Urang kaya itu, urang betakun pian, jangan kada betakun, hanya kada betanya, supaya dapat ilmu. Kaya apa pian jadi punya anak alim besar seperti Guru Sukri itu? Nih, nah, ini duduk sidin. Sidin Pak Ibu, nah, napa tuh, menginang kah? Uma, gigi ni sempurna. Wahini kakanakan hilangan. Urang manginang. Ikam handak tahu kah, Cu? Inggih ni ai, handak tahu. Jangan putus-putus membaca salawat dan jangan putus-putus mendoakan anak di setiap kita berdoa. Jangan putus membaca salawat, jangan putus-putus mendoakan anak di setiap kita berdoa. Napa doanya? Doanya beberkat aja cukup. Bila sudah beberkat tuh ya tuh. Adalah pun mudahan anakku alim, itu berat doa itu. Kita maatur Allah Ta'ala. Mak, kayapa nih doa nang sembahyang duha? Itu lain maatur Allah Ta'ala, itu dasar dari Nabi sudah. Hebat. Bapak Ibu. Dapat ilmu dari kuitannya Guru Sukri, meninggal pang sudah sidin. Hajah Mas Cinta. Urang ngaran urang bahari. Berangkat pulang ka wadah guru, kuitan Guru Ridwan. Kebetulan ada hubungan keluarga. Cium tangan sidin. Ini bubuhan Kelampayan semua nih. Ngaran kuitan Guru Ridwan Hajah Muntiara, Mutiara. Apa pian? Ayo ngaran anak Mutiara. Apa pian? Mutiara tuh kaya apa? Mutiara tuh batu berharga lo tuh. Ngalih lo kalau tuh. Ulun betakun nih lah, kayapa jadi anak pian alim, Guru Ridwan nih alimnya luar biasa. Guru Sekumpulnya lah di Amuntai itu kaya anak tuh cuai dicium di sini, di dahinya nah dicium, tiup berkat Rasulullah. Mudahan inya beberkah. Maaf lah ada hadir. Bisa lah pian mencium anak di sini? Napa tiupannya? Di sini nah, ibu-ibu. Di sini. Napa ngarannya di sini? Bumbunan lah. Bumbunan sini kalau antara dahi lawan bumbunan. Malah itu nang kuitan bibinian pang. Anu, Bapak Ibu. Nang kakanak tuh wahini pang, nah, maaf ulun ni mun bapadah anu kada pang, karena kuitan ulun masih hidup nang bibinian, ulun minta japayakan kapala lawan sidin. Japayakan mak kapala ulun, tasarah ja napa doanya, tasarah pian. No. Ayo, mana siapa nang kuitan masih hidup? Ini nang tatuha-tuha nih, adakah kuitan masih hidup? Ini di antara pian nih, adakah kuitan masih hidup? Nang anum-anum ini kada usah. Ini kuitan pian masih hidup lah. Nah, japayakan kapala pian tuh disentuhakan oleh mama pian. Doaakan ma ai, tiupakan kapala ulun nih. Tasarah aja pian doanya. Itu kuitan. Ini kuitan bibinian nang hebat nih. Kita nih banyak kualat lawan mama, jarang lawan bapa. Bapa kada tapi ada di rumah, dicari aja sidin. Nang rancak bamamai lawan anak tuh mama kah abah kah? Badiam boy dahulu. Yang sering marah itu memang mama, karena mama ini 24 jam lawan anak. Wajar ja sidin tuh pina panyarikan, napa anak pina gaya gasing semua. Nah, itu Pak ai, Bu ai. Ini fakta nih. Ulun nih katuju mengorek ilmu lawan ulama-ulama, maksudnya mamanya melahirkan para ulama. Kalau kuitan tuh sibuk berusaha, jarang ada di rumah. Inya nang banyak bergaul lawan anak ni kuitan bibinian. Lah, ni nang anom-anom. Kalau kita sudah ganal ini pang, nah ini nih fakta ini. Kita dapat ilmu dari ulama-ulama dan guru-guru nang kuitan-kuitan urang nang melahirkan urang alim ini, tahulah Pak Ibu. Kalau kuitan pian, kuitan ulun sama, tapi nang bibinian lah. Cium tangan sidin. Nah, menciumnya tuh ke hidung, jangan ke pipi. Nang parah lagi, mencium tangan kuitan, tangan seorang nang dicium. Cium tangan sidin, anda arahkan ke hidung, satu. Nang kedua, mata agi sidin. Nah, ini bujuran. Sesulit apapun kehidupan pian, Pak ai, Bu ai, kalau pian punya orang tua masih hidup, cium tangan sidin, cium ni di sini nah, dicium nah, nah, ini dahi sidin cium. Nah, dicium sidin tuh, tapi di sini nang dicium. Nang kedua, kakek si ini, kai, anu nih, kaki nih nah, kaki batis sidin nih cium. Suruh sidin duduk dahulu, tapi jangan seperti sungkeman, dinaikakan. Pian angkat kaki sidin, jangan sidin di lantai, pian mencium, tuh nang kaya sujud, kada boleh. Bujuran. Mun sidin kada kawa beduduk pang, cium nang ini nih. Batis sidin waktu bedudukan sama-sama. Ulun nak, isuk ulun handak pulang, Mak lah, doakan ulun. Ya kah, isuk handak, inggih. Nah. Di anu sidin tuh nah, cium. Ulun cium batis pian. Nah, kaya itu. Ulun dapat ilmu dari Habib Segaf Baharun. Habib Segaf Baharun, pimpinan Putri Dalwa. Sidin nang kaya itu sakalinya nang kuitan. Kuitan sidin Hubabah Khadijah. Cium di sini, di sini. Sesulit apapun kehidupan dapat kemudahan. Apalagi kita handak berangkat, jangan kada bepadah izin sama kuitan. Temui sidin handak berangkat, temui sidin datang. Kalau misalnya kita handak ke mana-mana, orang tua di Jawa nih, mungkin ada orang tua pian di Jawa, komunikasi baik. Ulun bukan barasa bakti lawan kuitan, tapi manuruti gimana paguruan. Diserahi kuitan nih, Pak ai, Bu ai, HP layar sentuh kada bisa. Aku HP jadul aja, HP. Nah, belanja mati, mati. Itu pang baisi ada. Ketawa bubuhannya nih, nang di anu HP ini apa, pakai telepon. Apa guru din masih HP nang ini? Ini menelpon kuitan, tahu lah. Pakai telepon. Sidin kada bisa nang kaya ini. Kada bisa. Nah, nang kaya ini bisa lah sidin. Kada bisa. Sidin bisanya tak. Nang ini mamatii, nah ini mahidupi. Nang mancisakan ja anak dangsanak di sana. Mencucuk, napa jar kada pas nih? Salah. Apa kada jelas? Oh, sakalinya tapaling, speakernya tak ke situ. Nah, ngaran kuitan. HP jadul di orang wahini. Ayo. Itu di antara tawari anak atau bini, handak apa pi, handak apa ikam nah. Ini abah ada di Jakarta, handak pulang hari ini, handak apa ikam nah. Bini itu tanyai, handak apa? Handak kok ikam cepati bulik, iya no. Misalnya, lalu ada oleh-oleh. Kada usah yang mahal-mahal, yang penting ada. Itu rahasia di dalam kita berangkat, rahasia dalam kita pulang, supaya dalam perlindungan Allah. Karena nilainya itu bersedekah jua. Itu nang ditambahannya. Ternyata sembahyangnya ada sunat safar, ada jua sembahyangnya sunat kudum. Kudum itu kedatangan. Nah, selesai paeh gue sudah. Kemudian lagi dan dua rakaat sunat taubat. Nah, sunat taubat. Ayatnya khusus ini. Kalau kada hafal, qul ya qul huwallah aja sudah. Sunat taubat. Kita pasti Bapak Ibu banyak punya salah. Kita banyak punya dosa, baik lawan Allah, baik dengan makhluknya Allah, pasti. Dosa dengan Allah, dosa dengan Rasulullah, dosa dengan orang tua, dosa lawan abah, dosa lawan mama, dosa lawan dangsanak, dosa lawan tetangga, dosa lawan orang muslimin muslimat. Hak-hak terhadap orang muslimin muslimat kadang-kadang kita penuhi, kadang-kadang nggak bisa. Ayo, bayangkan ja, kita tuh pasti ada salah. Kadada kita kada berdosa, Bapak Ibu, dada. Nabi kita yang tidak pernah melakukan dosa dan tidak pernah berdosa, tetap Nabi membaca istighfar 70 kali dalam satu riwayat, 100 kali membaca istighfar pun dalam satu riwayat. Nabi nang kada pernah berdosa, ditanyai oleh Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, kenapa maka pian ini sembahyang sunat sampai bengkak kaki pian, ya Rasulullah? Pian kadada punya dosa, andai kata ada punya, andai kata pian sudah diampuni oleh Allah. Liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Dalam surah Fatah, ayat itu turun kepada engkau, ya Rasulullah, menunjukkan bahwa engkau tidak ada punya dosa. Sampai bengkak kaki pian ini, kenapa maka pian sampai yang bahimat-himat, sampai yang sunat, sedangkan pian ini kada berdosa? Apa jawaban Rasulullah? "Afala akunu abdan syakura." Aku beribadat ini, Siti Aisyah istriku ai, karena aku bersyukur kepada Allah. Bersyukurnya Rasulullah, kada terasa bengkak kaki beliau, kebanyakan sujud, kebanyakan beribadat. Mun kita bengkak kaki, tamat beribadat. Nah, lain. Nabi kita mengajarkan. Lalu kita, Bapak Ibu, ada sembahyang taubat. Titik banyu mata, Pak Ibu, kalau kita terbayang dosa tuh titik banyu mata. Kada sempat, maaf, membahagiakan kuitan, orang tua sudah meninggal dunia. Kada sempat kita tuh, Pak Ibu, dalam arti membahagiakan tuh, ya macam-macam lah ngaran kita hidup nih, Pak lah, Bu lah. Atau kuitan bahagia jua, tapi bahagia nang bagaimana, nang dimaksud agama. Kadang-kadang kita menjawab lawan sidin, kadang-kadang hati ini kesal sangkal lawan sidin. Disekolahakan anak ini, nah ini maaf, anak ini disekolahakan oleh orang tua, orang tua nih jar kita orang Hulu Sungai belatat belikat, napa latat belikat? Apakah orangnya bakabun, bahuma sidin, macam-macam, ka toko kah sidin, nah beban maungkusi anak. Kuitan nang bibinian memelihara anak 2 tahun menyapih. Ada pai urang tu, uma, jar ulun, baanu pang pian, Bu, jar kita tu ba-KB. Laki ulun guru kada maijini ba-KB. Ba-KB itu niat menjarangkan. Napa? Nang saikung disusui, nang dalam parut 3 bulan. Uma nang ini. Nang saikung batelanjang. Ulun batakun lawan ibu-ibu nang di balik dinding, Bu, paling cepat anak pertama dengan anak kedua tu umur berapa tahun bading? Jar bapak-bapak 2 tahun tu, setahun jar. Adalah kurang setahun, Bu? Nang paling cepat bading. Adalah kurang setahun bading? Adalah? Nah, ada. Berapa? 6 bulan adalah. Ulun ni kada pernah hamil pang, kada tahu. Coba ibu-ibu, perempuan apa, Bu? Hamil sekitar 9 bulan. 9 bulan tuh keluar bayi, langsung menyusui. Kada sempat haid, baisi lagi parutnya. Ada kada? Berarti 9 bulan lahir, bulan ke-10 hamil lagi, bisa lah? Nah, kan 9 bulan kebiasaan melahirkan. Haid, anu lagi lah, nipasnya. Nah, nipasnya 9, 10, 11. Bujur lah, setahun sekali lah. Itu paling cepat sudah lah. Karena kan dihitung nipas. Bu ai, kalau nipasnya 2 bulan, 60 hari. Kalau nipasnya sehari, nipas paling cepat sehari, kebiasaan 40 hari. Berarti tadi ada 11 bulan bading sudah. Uma lah, nang dalam parut ada, nang disusui ada, nang saikung batilanjangan. Uma, nang ini. Jangan disambat karajinan. Yuk. Di mana sidin handak beribadat? Melihara anak aja. Ayo, nang hadir-hadir. Kuitan kita nih sesuai aja pang, kualat tuh lawan mama nang banyak. Lalu anak nih, Bapak Ibu, besar-besar, maaf lah, kuitan tuhaan sudah. Kita belum berhasil lagi, masih minta duit kita lawan kuitan. Kuitan kita sudah lanjut usia, uyuh sudah sidin. Lalu kita berhasil mandiri sudah, kada lagi kita tuh, Bapak Ibu, maaf, kada lagi kita minta duit lawan sidin, adalah kita membahagiakan sidin dahulu. Hasil kita bekerja, hasil usaha kita. Maaf, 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 nang hadir-hadir. Kita handak bebini pulang, membahagiakan anak orang pulang, membahagiakan kuitan belum. Bujur kada nih? Jakanya hasil pertama kita tuh, Pak ai, Bu ai, gajian atau hasil kita apa aja begawi, serahakan lawan sidin nama. Pian rasaakan, ini ulun hasil bagawi untuk pian. Kada sempat jua, Pak ai, Bu ai. Sidin melahirakan anak, melahirakan kita. Lalu sidin baanak pulang ading kita. Kita berhasil, kada sempat, Pak ai, Bu ai, sidin menikmati. Nang ada kita besar, kita kawin atau kita bebini atau kita balaki, belum lagi kita membahagiakan sidin. Maaf, kita handak memikirkan membahagiakan bini kita atau suami kita. Maaf, kapan kita membahagiakan orang tua kita? Ada titik lah banyu mata. Kita sukses, kuitan meninggal sudah. Nah, di sinilah kita sebagai anak jangan tertinggal. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Pian menuntut ilmu, pian hadir di pengajian, pian sembahyang berjamaah, apapun ibadah pian, jangan lupa diniatkan oleh orang tua. Kita belum membahagiakan sidin. Titik pai banyu mata pian. Di kuburan kuitan tuh kada kawa kada tetangis. Kuitan, belum lagi paguruan. Guru-guru kita nang kita ziarah itu, ya Allah, tabayang, handak titik tuh pang banyu mata. Habis waktu sidin untuk menjelaskan ilmu aja. Lihat, Bapak Ibu. Ini kada menyalahkan siapa-siapa, introspeksi diri kita masing-masing lawan kuitan kita. Kita sukses, kuitan kegaringan sudah. Ayo. Berat kalau, Bapak Ibu. Kita lawan kuitan belum. Padahal pengorbanan sidin luar biasa lawan kita. Lalu kita sembahyang taubat. Jangan lupa baca istighfar. Waktu kita berdoa tadi istighfar kuat-kuat. Seluruh apa yang kita lakukan, kita untuk guru kita, untuk kuitan kita. Kita pasti ada dosa lawan kuitan. Walaupun kita bakti, ada aja. Nah, ini pang Pak Ibu ini. Lalu kita sembahyang taubat. Ada dosa lawan Allah Ta'ala. Sembahyang kita kada khusyuk. Itu dosa. Tapi bukan berarti kita tuh pai dengan kada khusyuk tuh kada sah. Ada dosa. Lalu ngalih khusyuk, Allah, kaingatan bingka tapai. Nah. Lawan Allah, lawan Rasulullah, sunnah-sunnahnya kita banyak kada terkerjakan. Lawan orang, hak-hak orang Islam, betetangga, kadang-kadang kita kada peka. Kada peka lawan tetangga-tetangga kita. Kita kurang peka kadang-kadang. Ya, itulah pai dosa. Pasti ada. Kada mungkin kita kada berdosa. Sembahyang taubat. Kita mengaku salah lawan Allah. Belum kita membahagiakan orang tua kita, termasuk tuh Guru Sekumpul tuh Pak Ibu lah, sidin tuh seluruh anak tuan guru nang sidin beguru, anak guru sidin, bini guru-guru sidin diungkusinya Guru Sekumpul. Sudah tuh. Guru Sekumpul tuh maungkusi bini guru-guru sidin. Cucuk aja orang bakaramat. Anak guru-guru sidin diungkusi sidin sesuai, baktinya luar biasa. Lawan kuitan sesuai, baktinya luar biasa. Apa ya? Bapak Ibu, posisi mama Guru Sekumpul di mana? Makamnya di mana? Di unjuran kah di kepala kah? Di unjuran di kepala. Posisi mamanya Guru Sekumpul di ibu-ibu kada ziarah? Ya kalau Bu, di unjuran sidin kah di kepala sidin kah tuh? Kan makam itu kan kayak itu. Ya kalau? Nah, menghadap kiblat kada? Nah, tapi lain nang di parak batis sidin kalau ke sananya kalau? Kan adat urang. Adat. Adat urang. Tapi bukan berarti di unjuran tuh nang kayak kita hidup kada. Adat urang harus diandak kuitan tuh di dalam. Guru Sekumpul. Artinya lawan kuitan ya, lawan paguruan. Nang lawan abah sidin itu karena sudah penuh, sudah kebetulan Sekumpul di keraton tuh itu kampung sidin, kelahiran sidin, abah sidin betunggu di situ. Nah, mama Guru Sekumpul di makam Guru Sekumpul. Kayak ada tuh kalampayan jua. Nah, itu kada harus batatai sama istri, istri sidin nah. Sama Nabi, ikam di Mekah, kaina aku di Madinah. Andai kata tidak ada makam Nabi di Madinah, orang kada datang ke Madinahnya. Makanya dua tempat suci, karena di situ ada jasad nang paling suci, Khadijah Al-Kubra di Madinah, Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuk, Bapak Ibu. Luar biasa Pak Ibu, urang lah sampai memakam. Nah, lalu kita sembahyang dua rakaat sunat taubat karena Allah Ta'ala. Nah, dan dua rakaat sunat berkawin. Nah, imbah bepangantinan sambahyang sunat dahulu. Tuntung sudah habis. Maaf, maaf, malamnya sambahyang sunat dahulu. Ini langsung bepadam kalau anu, bepadam lampu, bapaan. Ini sambahyang sunat dahulu nah. Sunat berkawin. Nah, sembahyang sunat imbah kawin. Kakanakan wahini, Keluarga masih takumpulan, jangan di kamar badiaman baduduaan. Bakukumpulan keluarga dahulu. Maaflah, urang bahari, imbah ni kita doa. Urang bahari itu imbah bapangantinan, baiilangan, batatamuan lawan keluarga, ada nang mambawa. Bujur kada? Urang bahari itu kaya itu. Tahu di daerah kita nih Abah Lambang lah, kada tahu nah. Sama lah. Urang bahari, ya kada. Siang bapangantinan sudah, nah, malam kumpulan keluarga. Santai-santai aja dahulu. Baanuan keluarga dulu, dua keluarga besar. Kita baru hidup nih di keluarga nang bukan keluarga kita, tapi jadi satu keluarga sudah. Bisa beradaptasi, baiilangan dahulu. Nah, ini langsung ada lagi di kamar aja berdua. Keluarga makana kauyuhan nah, maurut batis imbah baatur menghitungi piring. Nah, kakanakan wahini, yuk Bapak Ibu, ada sunat imbah bapangantinan sambahyang dahulu. Siapa guru nang sambahyang nih? Mempelai lalakiannya dan mempelai perempuannya. Itu nang bujur. Kaya apa? Oh, ada sambahyang sunat bahari lah. Diingat lagi guru ai. Sahajaku sembahyang dua rakaat sunat berkawin tuntung kawin karena Allah Ta'ala, dan dua rakaat sunat perhentian bagi orang yang musafir. Demikian usalli sunatal manzil. Nang tadi kedatangan, nang kadim, apa, kudum tadi kedatangan ke Jakarta maksudnya. Nah, nang ini apa ngarannya nih, kita datang ke rumah. Nah, itu sekalinya tuh. Tuh nah, lalu ada usalli sunnatal manzili rak'ataini lillahi ta'ala. Sahaja aku sembahyang sunat perhentian sudah datang ke rumah. Dua rakaat karena Allah Ta'ala dan dua rakaat sunat ihram. Tuntung sudah beihram ja kita itu tawaf. Nah, tuntung, lalu ada namanya sunat tawaf. Ada jua sunat ihram. Waktu handak, waktu berpakaian pakaian ihram. Itu nanti dibahas, insya Allah, pada pertemuan selanjutnya. Sampai sunat napa tadi? Kawin. Tuntung kawin, baru sembahyang sunat. Demikian lafaz niatnya, kaina pulang usalli sunnatal manzil. Insya Allah kita sambung pada pertemuan selanjutnya. Ini ibadah-ibadah nang Rasulullah kerjakan, yang jarang kita kerjakan. Berarti ada ulun beisi kitab As-Sunanul Mahjurah, sunnah-sunnah Nabi nang mulai ditinggalkan umatnya. Nah, ada ulun punya kitab As-Sunanul Mahjurah, sunat-sunat Nabi nang Nabi kerjakan nang mulai ditinggalkan oleh umatnya. Nah, kitabnya pulang kita menghadapi ini. Berarti ada sunat berangkat musafir sampai ke Jakarta, sembahyang sunat dulu, ya nang kudum tadi. Kaina kalau sampai pulang ke rumah, ada sunat manzil, kaina apa minggu kaina aja. Imbahakan puasa anam pulang. Minggu kaina ulun kada kawa datang. Sarahkan lawan panitia, kalau ada gantinya. Oh, ada ja sidin gantinya. Alhamdulillah. Ulunnya kada kawa datang. Kenapa? Ulun pulkam, pulang kampung. 25 Ramadan sudah ada di Hulu Sungai. Jadwal pengajian juga di sana, Pak Ibu. Nah, itu tiap tahun sudah urang kampung. Nah, sekitar Amuntai. Nah, bukan di kampung aja, sekitar wilayah Amuntai. Masjid ini, masjid ini. Nah, itu. Ya, itulah urang anu meminta kita. Mudahan kita semua sehat, panjang umur, kabul hajat, dan kita ketemu lagi bulan Ramadan tahun depan. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم ارزقنا صحة في تقوى. اللهم ارزقنا صحة في تقوى. اللهم ارزقنا صحة في تقوى وطول عمر في حسن عمل برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.